Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Insalda ni Doña Dolores ti maysa kadagiti titulo ti dagada kanilindon. Tapno lang ada pagpuunan na iti sugal. Inawis nga ro ti Doña dagiti amiga na iti mansyon tapno ijay dangag sugal. Nakuna ni Doña Dolores kanilindon. Asaan arumbeng amaamuan ni Diana ti panangisalda na iti daga. Iti sabali abangir. Mas daw daalo na ken lakay Ignas. Gaputado ti lames anaala ni Gardo iti karayan. Iti daytagon daway. Makaisem ni Gardo. Gaputi imbaga ti lakay a customer da iti nateng nga agbagay da ken ni Alona. Iti panagsarsarita da Alona ken Gardo iti balayda. Mas daw ni Gardo gapu iti jar ni Alona. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Tugot, Tinapalabas! Ada ka di basol ko ka. Kasarsarita ka. Ada ka di madingay na ramit ko, alaw na? Basta, nagsaur ka talaga, Gardo. Ulit-ulitim lang bagbaga na saur ha. Anya ti basol ko. Mabalin ka di nga ibagam kanya, tapnam mo? Kasta kagayam, tila bagim ti pampanunutang. Ha? Managing bubukod kagayam. Anya? Sige, panawan ka pa eh. Mabit lang, Alona! Alona! Di manawan. Anya tinaramid ko abasol. Awan mo't malagip ko ngayon bagak. Apakasairan na ko ma. Dayjay, nagtugaw iti sirok ti kayo. Surutak. Kita'y pwede ka matagtagari, Alona. Kilat alimmidim ti ropam. Madlaw ana unag ti pampanunutam. Gardo. Anya ti kahit asawan ti panagsunahay mo. Kwa. Pampanunutaglaan. No nagsublin ti lagip mo. Sigurado apanawan na kaminton ka ni tatang. Di mo kumapanunutan dayta. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kada kayo ka ni Tata Ignas. Iti ka ano man. Di kayo tumalipatan. Gardo. Ulitak man nga ibaga. No sana agapo kada kayo ka ni Tata Ignas. Aw anak kumaitan. Napatag kayong kanyak. Isa pang asim. Iwaksi mo ni ti isip mo. Apanawan kayo ka ni Tata Ignas. Saan to mapasamak na ita? Gardo. Madanakan lang amin. Amangan no. Amangan no, anya. No. Syakton ti malipatam. Anya. Gardo. Napatid kamatan kanyak. Diyak kaya't nagdadaka sa mapasamakan ka. Alona. Diyak amuno apay amarikrik ita ti kastoy. Agkabakabaak. Tunggal malagip ko tinapasamakan ka. Ha? Nagado asaludsod iti isip ko. Namawan mo ti mapanunot ko asumbat. Di ka nagpampanunot. Agkariakan ka. Nukas pangarigan tagsubli ti lagip ko. Pulos katikan tumalipatan. Da kayo, kani Tata Ignas. Senyorita, naidasar konti ka nung ijilamisaan. Agyaman na, manang Celia. Kit-kita man ang tiladawan ni Ruben iti cellphone mo, senyorita. Wan manang. Nakaragragsak ni Ruben itiladawan na. Jack mauma amang mat-mat-mat itiladawan na. Gaputa maup-up ti iliw ko kankwana tunggal kita aktirupa na iti cellphone. Senyorita. Patsak nga agkita kaming tumat lang kan ni Ruben.
Sana ka mapukawan itinamnama. Ay, wan gayam, senyorita. Kumusta ti pa nagsapol dagiti pan nakabagiti lintag ka ni Ruben? Di nakpay mo't inawagan ni Hepe. Anya? Manipod nag-report ka ni Hepe ang mapukpukaw ni Ruben? Di nakapay inawagan? Kasta nga rod, manang. Ay, una yan. Ay, sana ba ni? Ar-aramidan damat siguro ti amin. Tapno sa pulanda ni Ruben. Wan manang. Impanamnama mo't kit din ni Hepe nga aramidan da ti amin. Tapno masapulan da ni Ruben. Mama? Oo, apay, Diana. Adda ka di iba kam kanya. Nagado a kwarta ti bilbilangam, mama. Nangalaam kadagita a kwarta. Sa dinupay ko ma, inabak ko iti sugal. Anya? Wan, iha. Nangabakak iti sugal. Iso nga ado ita ti bilbilangak a kwarta. Mama, mabalin ka di nga idjamon ti panagsugal? Dakas ti kasta nga aramida. Oops! Di kagsawi ti kasta, Diana. Sana dakas ter aramida. Pagsaya atak daytoy. Anya? No ado ti kwarta, ado mat ti maaramid ko. Mama, Saan laaday ta, iha? No ado ti kwartam, ado mat ti agbalin agagayem mo. Dayta ti agpaiso. anya? Tapno ibagakan ka, iha. Idi nakurapay ti panagbiag ko. Likliklikan dagiti gagayem ko. Ngam idi inaramat ko ti utak ko. Nakiasawa kiti baknang siyak itan ti asit ganda. Mama, No baknang ka, amuda ka dagiti tattao. No nakurapay ka, awan ti umasidagkan ka, ultimo kakabagyam. Katitatabak na nga kon, awan matan ti amamo ka nakurapay, pasig adagiti laeng babak nang ti amamo. anya? Naglabas akon tinagbalin amarigrikat, Diana. Iti kanuman, jakon kayat tiagbalin amarigrikat. Damag ko kadagiti amigam, nangabak ka kano iti sugal, Doña Dolores. Wan, basit lagatad tinabak ko. Lindon, Aday bagam? pang-asim ta din ako mapay singiran iti utang ko kan ka. Di kagdanag, Doña Dolores. Saan ka pa'y asingiran? Oh, agyaman ak. Apag iso lang amin, asubot ko tinabak ko iti sugal. Eso nga awan pa iti pagbayad ko kan ka. Unay lagi dinadanag mo ay. Saan ka pa'y mo't asing-singiran? Iso nga agragsak ka pa'y ngagsugal. Nagmayat tirik na no may sakaabak nang. Maramid mo ame nakaykayat mo. Talaga, met, Doña Dolores. Naidumduma ti marik na no ado ti kwartam. Saan amay lawlawag a kinaragsak ti marik na. Lindon, sino dagiti kakadua malalaki? Bodyguard ko ita, Doña Dolores. Apay ka di? Nagtatardagiti bodyguard mo. Pagyaman kami, Doña Dolores. Mawala niya man na. Mabalin ka di nga. Asibayan na ka mapanit ko check. Maulaw ang mamihin. Oh,
Anya pa ilater aramiden na. Asibayan yun ni Doña Dolores ang mapanitikot Chena. Oh, with boss. Sige. Umpad ka lang kata kami, Doña Dolores. Okay. Itulog ako dito ayan. Tikot yan. Alaw na. Anya ti aramidom dito'y terasa. Rabi iuna yun, anak ko. Jack pa'y makaturog, tatang. Hapay ka di, anak ko. Awan. Kaya't ko latag paangin dito'y terasa. Alaw na. Anya ka di talaga, ti mapaspasamak ken ka. Idi na minsan nga aldaw. Kaslasaan ka amakaid na. Tatang. Adda ka di pagparparikutam, anak ko. Ibagam kumakanyak. Saan daklatan nga ikaskaso? Awan ti pagparparikutak. Sigurado ka, Alona? Uwan, tatang. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Ala. Adalatakan ka na ita, anak ko. Umunaak nga roden ang maturog. Sige, tatang. Apay akas to'y matanti marikriknak para ka ni Gardo. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Numakit kita kan makasarsaritak. Mabainak mo't amang ipudno ka ni tatang. Noan niya ti marikriknak para ka ni Gardo. Adto yung tinalamiis adanom nga inumam, Doña Dolores. Nagbayag kalakit din aya amangala iti inumak adanom, Celia. Pasensya kan, Doña Dolores. Awan pa'y sirsirbim ababawnan. No saan laga po iti day di Roberto nabayag kan a pinapanaw. Doña Dolores. Hoy, Celia. Nagginad kang agtigtignay. Anya nga tanusukatan kalaangan ababawnan. Anya? Gapo iti kinabayag mon dito'y mansyon na umaakon amang kita dita rupam. Kita man day talangam. Naglosyang ka. Kababain ka dagiti makakit-kita kan ka sa nga ilik. Doña Dolores. Di kan sa pa yun agdigdigos. Sabali pa yan ti payud mo. Ha? Nagbangsit ka. Bumarang ganjang kan samot ngaminan. Ala, pumanaw ka dito'y samok. Tamangan numatali mo dawak. Gapo iti kinaangdod mo. Mama, saan arumbang tikas jay nga imbagam ka ni Manang Celia? Awan ti madingar arap. Di ka nagsaupay, Diana. Talagamat ngamin anagang ragday chay Celia. Nagalasakitaon tilangan na. Nagpudaw ti rupa na. Ngam nagngisit mo ti tanggad na. Mama. Saan mo nga isakit ti kaskan kwa na babaw na lang? Saanan nga agbyag day chay no awanan ti panggadan na. Una yan ti kasta pa nagsasauyo ka ni Manang Celia. Nasingpahat kan nagaghat. Iso lang ti mabalin a pagtalkan tayo diti mansyon. Ha! Embagak matan kan ka. Adayo tiriknak kan kwa na. Day dilang papam tagtalak kan kwa na. Anya? Anya ti amo. Amangan no agtaktakawan dito'y mansyon no awanak. Iso akayat ko apay kan iti CCTV camera dito'y unag. Kan aglawlaw ti mansyon. Tapno makitak ti garaw day jay ababaunan. Mama. Ulitak manan nga ibaga, Diana. Saan mo nga isakit day jay ababaunan? Kaputasan tayo akapadpada iti panagbiag. Nawatam! Siya kung ti akid-kid daw iti pamakawan kan ka, Manang Celia. Awan ti rumbang apagkidawam iti pamakawan, senyorita. Maawatak ti inam. Talagamot ngamin amarigriga taklaang. Manang, di ka kumaagpanunot iti kasta.
Saan kan asab-sabali a tao kanyak? Sikat ad-addaan na ngaywan kanyak, idi ubingak. Jack pulos na rik na ti panang ipatag kanyak ni mama. Gaputa kanayon nga adda iti pagsusugalan. Senyorita. Manang Celia, sikat ti nakariknak iti pamatag ti maysa nga ina. Senyorita. Iso apang nga asim, tadinak pampanawan. Agtalin na ed kalaeng dito mansyon. Ha? May karim ka di kanyak, adinak pampanawan, Manang Celia. Ikarik, senyorita. Di kanto panawan. Napatag kamutan kanyak. Sa maysa, ammo kun ti ugali ti inam. Tagtagibasitan na dagiti marigrig at akas kanyak. Kasla saan ang naggapu iti kinarigat. Hello? Hello, Diana. Agyaman akta sinong bata madagos ti awag ko kan ka. Lindon, kumusta ti panang sapulyo ka ni Ruben? Madama pa ilang asap-sapulan dagiti taok ni Ruben. Di kagdanag, sandang agsardeng, aging ga saan da masarakan ni Ruben. Agyaman ak no kasta, Lindon. Diana, imawagak, takayat ko ti makisarita kan ka. Ha? Mabalin ka ding agsarak tayo ti may salugan. No kayat mo, pagsaritaan ta ti may papan kini Ruben. Anya? Kayat ko ti makatulong kan ka. Mawatak ti marikrignam. Nasakit nga agpaiso ti mapukawan iti ayayatan. Sige, Lindon. Ibagam no sa dino ti pagsinarakan ta. Dayjay, nagparkingan ti kotse ni Diana. Urayo kon dito ay. Makita kan makasaritak manen ti babae nga ay ayatak. Isulang ti na magpitik iti pusok. Talaga nakayawan na kiti husto ken ko ana. Naidumduma ti kinapusaksak na. Adaytan. Nagseksi talaga ni Diana. Isuasyak lang ti rumbang ang makatagikwaken ko na. Lindon, pasensya ka no naladawak iti oras anak saritaan ta. Traffic kami iti sentro. Awanan yaman na. Diana, agtugaw ka. Agyaman na. O sige. Agorder ka iti kayat mo. Siyak ti makam mo. Ato iti minon. Agyaman akmanan. Naimas ti putahe da dito ay. Agpili ka iti kayat mo akanen. Ay na. Una yan. Nagmayat amat-matan ti rupa ni Diana. Jack mauma amang kita iti kinapintas na. Anya nga tati aramidak. Kalpasan ti panangan mi dito restauranta. Amukon. Anya ti planplanuan nga ramida ni Lindon, ken ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggan, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay